Аван-и, тус-тӑванӑмӑрсем, самана авӑрӗнче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Паянхи хӑнана эсир тен пӗлетӗр те пуль, унӑн сӑнне вара ахӑртнех курман та. Мӗншӗн тесен вӑл ытларах чухне сцена ҫинче ҫурӑмпа тӑрать куракана. Мӗншӗнне вара хӑйӗнпе паллашсан тӳрех чухласа илӗпӗр. Юрий Васильевич Васильев ача чухнехи хушамачӗ Гаврилов 1946 ҫулхи кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Вӑрманкасра ҫуралнӑ. Раштав кунӗнче ҫут тӗнчене килнӗскер пысӑк талантлӑ ҫынсем Турӑ пекех тет. Вӗсем малашлӑха курса, пӗлсе тӑраҫҫӗ. Ялти шкул хыҫҫӑн Ҫӗрпӳри культура училищинчен, Ленинградри культура институтӗнчен, Хусан консерваторийӗнчен вӗренсе тухнӑ. 1976 ҫултанпа Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗн пултарулӑх ертӳҫи тата тӗп дирижерӗ. Юрий Васильев Раҫҫей тата Чӑваш Ен искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ, Чӑваш патшалӑх премийӗн лауреачӗ, Туслӑх орденне, Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн паракан орденпа медале тивӗҫнӗ. Юрий Васильевич, эпӗ сирӗн концертсене куркаланӑ чӑнах та. Артистсене пӑхатӑн та, сирӗн артистсем уйрӑмах вӗсем нихҫан та ывӑнмаҫҫӗ пек, яланах чӗрӗ вӗсем. Сцена ҫинче кӑна та мар, кулиса хыҫӗнче те, ахаль пурнӑҫра та. Мӗнрен хӑват илеҫҫӗ, мӗнрен вӑй илеҫҫӗ артистсем? Кунта ӗнтӗ темиҫе сӑлтав та пур. Пӗрремӗш вӗсем пурте ҫамрӑк. Пирӗн коллективра ҫамрӑксем питӗ нумай халӑх йӑла-йӗркине, халӑх юрри-кӗвви ташшине кӑтартма ҫамрӑк вӗсем кирлӗ. Тата ҫитменне пирӗн репертуар вӑл халӑхӑн пурнӑҫне йӗркеллӗ, савӑнӑҫлӑ, уявсенче халӑх хӑйне мӗнле тытнине кӑтартма тунӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫав стилистика вӑл пирӗн халӑхӑн ыр енне, ун пултарулӑхне, ун ҫамрӑклӑхне кӑтартма тӑрӑшать. Паллах, пирӗн патра ӗҫлеме вӑй та кирлӗ, ҫавӑнпа та вӗсем ҫамрӑксем. Ҫамрӑклӑх пирки калаҫрӑмӑр пулсан, Юрий Васильевич 1976 ҫула таврӑнас килет, мӗншӗн тесен эсир 30 ҫулхи ҫамрӑк ҫын. Хусан консерваторийӗ пӗтерсе килнӗ те Шупашкара сире тӳрех юрӑпа ташӑ ансамблӗн аслӑ дирижерне илемлӗх ертӳҫине лартнӑ. Тӗрӗсех вӗт? Тӗрӗсех. Пӗр шутласан, ҫакнашкал пысӑк ҫитӗнӳ тӑруках пуҫа та ҫавӑрса ямалла пек. Тата тепӗр япала асӑрхарӑм, ҫав вӑхӑтри тишкерӳсене пӑхас пулсан, 76-мӗш ҫулта темшӗн юрпа ташӑ ансамблӗ питӗ пысӑк йывӑрлӑхра, кризисра тесе каланисене тӗл пулатпӑр. Мӗнпе ҫыхӑннӑ ҫак япала вӑл? Унта тӗрлӗ сӑлтавсем пур ӗнтӗ. Ман умӗн пирӗн чӑвашсен чаплӑ композиторӗ, вӑйлӑ дирижерӗ Арсен Горович Орлов-Шуҫӑм ертсе пынӑ. Анчах та ӗнтӗ вӑл уже ватӑлнӑ темскер кӑш урӑхларах, мӗнле калас-ха, стилистика ансамбль улшӑннӑ вӑхӑтра пур ҫӗршывӗпе пирӗн совет коллективсем пурте пӗрпекленме пуҫланӑ. А ҫавӑнтан ӗнтӗ пуҫланать фольклорпа кӑсӑкланма пуҫлаҫҫӗ пурте коллективсем, вырӑс коллективӗсем те ведь пӗри Ҫӗпӗр хорӗсем кунти ҫурҫӗрти хорсемпе пӗр пек юрлама мар, вӗсен фольклорӗ усен урӑхларах пурин та чӑвашсенчен те нумайрах чӑваш халӑхӗпе ҫыхӑннӑ юрӑсем юрламалла пулнӑ. Мӗншӗн вӑхӑта пирӗн композиторсем питӗ вӑйлӑ ӗҫлетчӗҫ. Питӗ вӑйлӑ ӑру пулнӑ чухне. Уже каласан пурте пӗлеҫҫӗ халӑхра. Нумайрах авторла юрӑсем репертуарта пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах калатчӗ ӗнтӗ халӑх йӑла-йӗркипе ҫыхӑннӑ япаласем сахалрах тесе. Халӑхра мӗнле кашни йӑла-йӗрке вӑл унта ку юрӑ, ку тулашсем юрри-ташши пурте пӗрле пыраҫҫӗ. Костюмӗ те унта реквизит та пӗринче темле халӑх ҫыхӑннӑ япаласем пурте пӗрле пыраҫҫӗ. Чӑн-чӑн спектакль, чӑн-чӑн фольклор опери тейӗпӗр ӗнтӗ. Вот ҫам, вот ҫам пек тумалли ҫинчен калаҫа пуҫларӗҫ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ кӑш ҫана улӑштармалла пулнӑ. Шӑп ҫав вӑхӑтра эпир ӗнтӗ Ангаровпа Александр Валентиновичпа килтӗмӗр ҫав. Вара эсир мӗн турӑр? Ҫакна тивӗҫтерес тесе ыйтнине пӗлместӗп, каҫтан ыйтнӑ, ҫӳлтен ыйтнӑ е халӑх куракансем ыйтнине тивӗҫтерес тесе мӗн турӑр? Унта ӗнтӗ малтан специалистсемпе нумай калаҫнӑ эпир. Ку вӑхӑтра ӗнтӗ пирӗн халь ӗнтӗ чаплӑ фольклорист, ученый, музыковед Михаил Григорьевич Кондратьев пурте пӗлеҫҫӗ. Эпир унпа паллашнӑ пулать, ҫавӑнпа тӳрех килсен унпа канашланӑ. Мӗнлерех каймалла? Вот вӑл пире, конечно, ӑс-тӑн пачӗ. Вот ҫавӑн пек тумалла. Унчченхи чӑваш юрри-ташшипе нумайрах. Тури чӑвашсен юррисем сцена ҫинче пулнӑ. Анатри чӑвашсен юррисене вот ытлашши кайман сцена ҫинче. Ҫавӑнпа пире Михаил Гросс сразу калать, вот анатри чӑвашсен юррисене туса пӑхӑр-ха тесе. Вара эпир тенӗ Улахра текен пӗрремӗш шут сюит лартрӑмӑр Ангаровпа. Астӑватӑп, унти юррисене юрлама пуҫласан мана калатчӗҫ, Юрваҫ, ку чӑваш юррисем мар. Мӗн юрлатрӗ эсир тесе? Сӑмахӑма каласан, Ангаров тялӑ хӑй те пирӗн енчисем вӑл Украинӑра чӑнлас вӑл. Вӑл ӗнтӗ мӗнле калас, вӑл пирӗн пата ӗнтӗ Ростов-на-Дону хулинчен килчӗ. Украин чӗлхипе те йӗркеллӗ калаҫатчӗ, Украина фольклорне питӗ лайӑх пӗлетчӗ, венгрсене питӗ лайӑх пӗлетчӗ, мӗншӗн те венгрсем нумай пулнӑ пирки. Вара вӑл каран вӗсем тепӗртакран те килеҫҫӗ Ростов-на-Донура, унта тӗрӗссипе унта вӑл ӳснӗ. Ӑнланмалла. Вара чӑваш ташшисене лартма ӑна ахӑртнех ҫӑмӑлах пулман пуль. Халӑх йӑли-йӗркине пӗлмест-ха вӑл. Мӗнле калас, вот вӑл мӗн пӗчӗкрен ташӑ искусствипе ҫыхӑннӑскер, кашни халӑхӑн мӗн вӑл, мӗнле хӑйне евӗрлӗхӗ мӗнле ҫыхӑнса тӑрать, ҫавна питӗ лапан украин ташшисем мӗнле, вырӑс ташшисем мӗнле, Ҫурҫӗр Кавказри ташӑсем вӑл питӗ лайӑх пӗлет. Ҫавӑнпа та ӑна чӑваш ташши мӗнпе уйрӑлса тӑнине вӑл ҫавӑнпа питӗ лайӑх ӑнкаратчӗ. Тата вӑл ҫитменнине, мӗнле калас, рамра ҫӳренӗ чухне вӑл сӑнатчӗ. Мӗнле ҫӳреҫҫӗ чӑвашсем, мӗнле вӗсен пластика. Уна эпир хушшине ун ҫине класмастпӑр та, эп ун хыҫҫӑн те сыхлан тесе каламастпӑр, пӑхатӑп, мӗнле хӑйне урамра вот сейчас хапа пӑхса пырать. Ну, паллах, килсех вӑл наци библиотекинчен тухмар, конечно. Унта тишкернӗ тӗпченӗ паллах. Унта весь вӑл вуласа тухнӑ, чӑваш ташшине питӗ ҫӳле ҫӗклерӗ вӑйлӑ. Юрий Васильевич, ахальтен мар пулин те эпир халь ансамблӗн кун-ҫулне калаҫма пуҫларӑмӑр та ун ҫинче тӳрех эсир аса илтӗр ҫак тапхӑра. Александр Ангаровпа пӗрле ӗҫленине эппин ҫак тапхӑр вӑл ансамбльшӗн чи тухӑҫлӑ вӑхӑт пулнӑ пуль ахӑртнех. Ҫапла. Шӑпах ҫак вӑхӑтраччӗ пулас ансамбль академи ят та илчӗ ҫапла-ха? Вот малтан те вот мӗнле кала пӗрремӗш программа, иккӗмӗш программа тусанах эпир Мускава кармӑт ун чухне Пӗтӗм Раҫҫейри юрӑпа ташӑ ансамбльсен тата ташӑ коллективсен конкурсӗ пулчӗ, смотр-конкурс. Унта эпир пӗрремӗш вырӑна тухрӑмӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн паллах пирӗн кӑш мӗнле калас, авторитет та ӳсрӗ, хамӑр та кӑш ҫирӗпрех тытма пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Куракансене каласа хӑвар, вӑл мӗне пӗлтерет академи тени? Вӑл ҫӳлерех шай тени пулать. Вӑл ӗнтӗ мӗнле калас, ӗнтӗ хамӑр искусствӑна професси енчен вӑйлӑ кӑтартнине пӗлтерет. Техника енчен, юрлани, ташлани, вӗт унта ыйту бар-ха. Мӗнле калам, требовани пирӗн чӑвашла вӑл. Ыйтаҫҫӗ пиртен куракансем, специалистсем, профессионалсем мӗнлерех ӗҫлемелле. Унта ведь ташлапӑр, юрлапӑр, саккунсем пурин те пӗр пекех. Хоть вырӑссем, хоть пирӗн, хоть мари, хоть тутар, пурин те унта юрлама пӗлес пек лайӑх, таса юрлас пать, унта хор искусствин жанрӗсене ҫирӗп тытса пырас пать, ҫавсене тӗрӗслеҫҫӗ пире. Вара ҫавсене пӑхса тухсан, вара ӗнтӗ мӗнле ӗҫлет, мӗнле гастрольсем, мӗнле иртеҫҫӗ, мӗнле унта производство финансы планӗ текен те пулӗ. Академи ят хушса хуни, ҫак хушма ят вӑл унӑн професси шайӗ ҫӳлерех тӑнине пӗлтерет. Ҫапла, ҫапла. Юрий Васильевич, халӗ хӑш-пӗр хушӑватсене пӗр асӑнтӑмӑр-ха ӗнтӗ. Орлов Шуҫӑма асӑнтӑмӑр. Филипп Лукин, Герман Лебедев тата нумай композиторсемпе пӗрле ӗҫленӗ ансамбль. Ҫапла-ха. Вӗсен ӗнтӗ халь эпир классиксем тетпӗр. Классик пуласси вӑл вӗсем кайнӑ хыҫҫӑн ҫулсем иртсен кӑна е паян кун та композиторсем пур-и вӗсемпе эсир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлекен композиторсем лайӑх пахалӑхлӑ професси шайӗнче, классика шайӗнче ӗҫлекенсем. Вот ку ӗнтӗ чӑнах та кӑткӑс та мӗнле калас, чирлӗрех ыйту. Чӑнах та ҫав ӑру вӑл ӗнтӗ ну, вӑрҫӑ умӗнхисе кӑлармӑн та Федор Павлов, Степан Максимов, Василий Воробьев, ну, Геннадий Воробьев тата гени шайӗнче тӑракан ҫамрӑк композитор. Вот вӗсем пӗр вӑхӑт пулчӗҫ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн тепӗр ӑру пуҫланчӗ. Филипп Лукин, Герман Лебедев кӑларӑм те, Григорий Хирбю, Аверий Токарев. Вӗсем чӑваш юрине ҫав вӑхӑтри совет системипе ҫыхӑнтарса, ун ыйтӑвӗсене шантарса хӑйне майлӑ пирӗн искусствӑна питӗ пысӑк шая ҫитерчӗҫ. Паллах, ҫак фольклор хумӗ пирки каланӑ пирки кайран ҫӗнӗ тепӗр ҫӗнтерӳ килчӗ. Ӑна ӗнтӗ чӑн-чӑн пирӗн вӑл уна кӑтартаканӗ пуль пин Александр Георгиевич Васильев. Вӑл тата тепри пур пирӗн Михаил Алексеевич Алексей. Пӗр вӑхӑтра пирӗн композитор питӗ сахаланса юлнӑ чунча талашкаларӗҫ, питӗ критиклерӗҫ нумай ӗнтӗ. Вот вара Арсен Григорьевич тепӗр ҫӗнӗ ҫамрӑк ӑру ҫӗнетсе хӑварма ӗлкӗрчӗ. Вот хальхи вот пирӗн юрӑ мӗнсем Лолита Чекушкина, Николай Казаков, Лариса Бренко пурте вӗсем Александр Георгиевич хӑпартнӑ ачасем. Вӗсем тӗрлӗ майпа ҫыраҫҫӗ паллах. Николай Казаков вӑл эстрада жанрӗпе нумай ҫырать, Лариса Бренко вӑл академиллӗ жан. Вот Лолита Чекушкина вара вӑл чӑн-чӑн чӑваш фольклорӗпе яланах питӗ кӑсӑкланаканскер. Ҫак чӑваш фольклорне ҫӗнӗ ҫул кӑтартса пырать. Вара вӑл халӗ пӗр кашни программа хальхи вӑхӑтра ун хор ярӑмӗсем юрлатпӑр. Питӗ пире кирлӗ ҫӗнӗ ҫамрӑк композиторсем. Ӑҫтан тупмалла вӗсене? Ӑҫтан тупмалла? Вот темле ҫутҫанталӑк, темле халь пирӗн чӑваш халӑхне ҫавӑнчен кӑш айӑплара темӗн-пӗр-ха. Кӳрентернӗ тесшӗн-и? Да. Халь эп тӳрех аса илтӗм-ха сирӗн пӗр интервью пичетлесе тухнӑччӗ Хыпар хаҫатраччӗ пулас. Унта эсир интервью ячӗ те ҫаплахчӗ. Мӗншӗн чӑваш ҫамрӑкӗсем вӗренесшӗн мар тесе. Унта эсир хурланса, кулянса каласа кӑтартатӑр. Паян кун калӑпӑр культура институчӗ пур-ха вӑл пирӗн, анчах та унта вӗренекенсем те тӗрлӗ факультетра, тӗрлӗ специальноҫра чӑваш ачисем сахалли пирки. Чӑнах та сахал. Ҫапла, чӑнах пек. Темскер пулнӑ пирӗн халӑха вот эп халь культура институтӗнче те, культура училищинче те, музыка училищинче те леш педуниверситетри музыка факультетне час-часах пулатӑп. Унта ҫитмен тата эпӗ нумай ҫул хушши унта государство аттестацийӗн председатель пулса ҫитнӗ, ҫавӑнпа куратӑп, мӗнлерех чӑваш ачисем сахал. Ӑҫтан кӑна пирӗн патра вӗренмеҫҫӗ, пирӗн ачасем сахалрах. Темме мӗн пулнӑ пире, ма ҫавӑн пек юратмаҫҫӗ музыкӑна. Вот ҫавӑн пек смотрсем пулсан та, пӑхатӑн та, ытти республикӑсенче килнӗ арҫын ачисем те нумай, хӗрачасем те ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Пирӗн хӗрачасем пур, пӗр-ик арҫын ача пур коллективра, ӑҫта вӗсем, мӗн пулнӑ вӗсене, вот тӗлӗнсех ларатӑп. Чӑнах та пирӗн халь ҫавӑнчен питӗ кансӗр. Мӗн пирки кирлӗ? Чӑваш фольклорне те уна ҫӗнетсе пырас пулать. Ун ҫине ҫӗнӗлле куҫ Лолита Чекушкина енчен те ун ҫине янах ҫав кивӗ кӗвӗсе илсен те вӑл темле ҫӗнетсе пирӗн пата кӑтартса пырать. Фольклорӑн ҫӗнӗ енче кӑтартма пултарать. Паянхи ӑрӑва ҫывӑхрах тӑвать Тата ҫитменни вӗт пирӗн ытти професси компьютерсем интонаци тӗнчине парса хӑварнине, чӑваш тӗнчи, музыка интонаци тӗнчи парса хӑварни, уна тата малалантарас пулать. Ҫӗнӗ ӑрусем кирлӗ пире. Ӑҫта вӗсем? Вӑл хальхи фольклор, то есть эстрада юрлакансем, вӗсем маншӑн гарнир анчах. Пурнӑҫ гарнирӗ. Вӗсем Чӑн-чӑн ҫимӗҫӗ вара? Чӑн-чӑн ҫимӗҫ ӑҫта? Вот ҫав чӑн-чӑн ҫимӗҫӗ ҫук. Калар хәзер ҫак проблема тейӗпӗр татса пама ҫивӗч ыйту пирки. Ҫӗнӗ произведенисем ҫыракансем, композиторсем ҫукрах тесе. Аса илеп театрсенче калӑпӑр хӑш-пӗр режиссерсем, артистсем те пьесӑсем паян лартма тивӗҫлӗ лайӑх пьесӑсем ҫук тесе хӑйсем лараҫ те ҫырма пуҫлаҫ пьесӑсем. Сирӗн ҫавнашкал шухӑш хӑҫан пулнӑ ларса хӑвӑр ҫырмашкӑн? Чӑваш композиторсемпе ҫыхӑнса ӗҫлени пирки, вӗсем мӗнле ӗҫленине курса тӑрса, ҫанта юрӑк ҫырас кӑмӑл ман нихҫан та пулман. Ман ҫын юрсе йӗркеллӗ кӑтарать. Эп ӗнтӗ чӑнах Александр Григорьевичпа туслӑ пулнӑ пирки вӑл мӗнле ҫырнине, ун таланчӗн масштабне курса тӑрса, ун куҫ хам юрӑсем ҫырма ман нихҫан шухӑш та килмен. Анчах та, паллах, аранжировка текеннисене те йӗркелесе параттӑм. Мӗншӗн компьютерсем хушшине питӗ кӑткӑс ҫыраҫҫӗ. Концерт вӑхӑтӗнче хорӑн кӑшт канса та илмелле. Вӗсем кӑшт ҫӑмӑлрах юрӑсем бренди халӑх юррисене кӑшт эп илемлеткеленӗ. Вот, ну, вӑл юрӑ ҫынни мар. Йӑла-йӗркисем питӗ пуян, унта тем, тем те пур. Уна эпир ӗнтӗ фольклористсене халь, эп, конечно, ун пек темскер илемленсе мухтанса ларасшӑн мар, нихҫан та эп таҫта тухса хӑшсем калаҫҫӗ, эп унта карӑм, ялта пӑхрӑм, куна Маншӑн пулнӑ яланах гуманитари институчӗ, научно-исследовательский институт. Эп унта каттӑмччӗ, унта питӗ пысӑк ӑслӑ ученӑйсем ӗҫлеҫҫӗ. Кондратьев унта халӑх искусствипе, халӑх фольклорӗпе ҫыхӑннӑ ҫынсем те усемпе калаҫап. Вот, Юрий Васильевич, ҫакна, ҫак обряда пӑхӑр-ха теҫ. Тен, сире валли каять вӑл ҫак? Хӑшсем юрласа тӑратчӗ, вот юмарт пулчӗ, ҫак юра юрра ҫеҫ май ҫук. Вот питӗ илемлӗ, вот ҫавӑн пек ҫынсемпе калаҫса вара шухӑшланӑ. Эп хам ҫав пек тӑвас-ха, кун пек тӑвас-ха тенипе кӑна ҫырлахма юрамасть. Ҫук. Тӗпчемелле, пӗлмелле, тӗрӗс кӑтартмалла куракана. Унта халӑхна пек калаҫу, вот хӑшне курать, пӗресем пек шкулта ӗҫлепӗр те каччӑпа хӗр ӗнтӗ туйра ӗнтӗ темле йӗркеллӗ пӑхса илмен хӑйсем ҫине. Ача пычӗ манӑн калать. Ку сам тет, жених с невестой не так смотрели друг на друга тет. Вот ҫавӑнпа сцена ҫинче ҫав питӗ пирӗн юрӑпа ташӑ ҫуйттисем пулсан та ҫав психологи енчен мӗнле аталанса пырать вӑл ӗнтӗ япала, йӑла-йӗрке ҫирӗп тытса тӑрас. Эпӗ ҫавӑнпа режиссерсене час-часах чӗнетпӗр, вӗсем пире пулӑшаҫҫӗ, мӗнле ку юрать, ӑҫта кульминаци, ӑҫта куна кӑтартма юрамасть, куна кӑтартма юрать. Ку ведь вӑл тӗрӗслӗхрен туй кӑтарас пулсан вӑл туй вӑл 2-3 кун пырать. Ҫапла. Пирӗн куна ӑна 10 минута кӑтарас пулать. Эппин, пултарулӑх ертӳҫи вӑл вӗрентекен те, психолог та терӗ, тӗпчевҫӗ те вӑл, тишкерӳҫӗ те. Сӑмах май каласан, пӗр калаҫура илтнӗччӗ Юрий Васильевич вӑл те вӑл шанмасть тесе ыттисене калӑпӑр унта художникне ыттисене костюмсене те хӑй пӗлнӗ пек, хӑй курнӑ пек тума тӑрӑшать, декорацисене те Юрий Кивин те унта каламасӑрах паллӑ. Ҫутӑпа та сцена ҫинче мӗнле выляссине хӑех пӑхса тӑрать, хӑех каласа пырать тесе вӑл ыттисене шанманнипе ҫыхӑннӑ. Тӗрӗсех шанманнан мар ӗнтӗ халь халь 40 ҫул ӗҫлени пирки эп пӗлеп. Мӗнсем, мӗнле тӑхӑнмалла, мӗнле ҫынсем пулмалла, мӗнле артистсем ӗҫлемелле, мӗнле гримера тумалла, грим лартмалла, пичче мӗнле сӑрланмалла, мӗнлерех тытса. Вот мӗнле клетке ҫан-ҫурӑма ӗҫлемелле, мӗнле сцена ҫинче. Кайран, паллах, вӑхӑта питӗ нумай ун ҫинче гастроль системи лайӑх ӗҫлетчӗ. Шупашкартах 10-15 коллектив пӗр сезон вӑхӑтӗнче килсе ҫӳретчӗ вырӑссен, ытти халӑхсен. Кашни вара ҫирӗп тӗпчев куҫӗсемпе пӑхса лараттӑмччӗ. Ку мӗнле, ку лайӑх, ку хитре мар, ку тӗрӗс мар тухрӗ, ку хӑйне йӗркеллӗ тытмасть. Ку. То есть сейчас весь пӗчӗккӗн опыт пухса пырса, паллах, конечно, халь халь епле ӗнтӗ ку хитре мар тӑхан, эс мӗн тумастӑн, эс тӗрӗс мар тухрӗ, эс сцена ҫинче шухӑшпа тухман, сан сразу курӑнать куҫунтанах тухнинченех, эс вот ку лайӑх тухрӑн, вот ку молодец. Вот ҫавӑн пек ӗҫлес пек ват. Эсир хӑвӑр та паянхи кун пирӗншӗн чӑн-чӑн ҫак музыка енӗпе, ӳнер енӗпе энциклопеди пекех шутланатӑр. Халь аса илтӗм нумай пулмасть, эсир наци радиовӗнче Светлана Асаматпа ярӑм тунӑччӗ. Радио ярӑм унта тӗрлӗ вӑхӑтри, тӗрлӗ ҫулсенчи композиторсен пултарулӑхӗ, кун-ҫулӗ ҫинчен каласа кӑтартрӗ. Чӑннипе каласан, нумайӑшӗн ячӗ-шывӗ те вӗт манӑҫа та тухма пуҫларӗ. Вӗсене халь тепӗр хут эсир аса илме пулӑшрӗ. Ҫавӑншӑн вот ҫак самантпа усӑ курса питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ман сире. Хусамра тавтапуҫ ырӑ сӑмахсемшӗн. Ҫак енӗпе тата мӗн тума палӑртнӑ тени эсир хӑвӑр пӗлместӗп тенӗ кӗнекен ҫырса кӑларма, мӗншӗн тесен тӗпчекенсем, музыкӑна тӗпчекенсем пирӗн ҫукпа пӗрех республикӑра. Кӗнекене ҫырас ҫук пуль-ха ӑна Кондратьевпа Осипов ҫырччӑр. Вӗсем музыковедсем чӑвашла лайӑх пӗлеҫҫӗ, чӑвашсен композиторсем. Эпӗ ӗнтӗ ҫак халь концерта ҫӳрекенсем пӗлеҫҫӗ. Вот Филипп Лукин 100 ҫул Юрий хатӗрлесе концерт кӑлартпӑр. Герман Лебедевне 100 ҫуллӑхне кӑтартрӑмӑр. 100 ҫуллӑхне Аристарх Орловне, Орлов Шуҫӑмне те 100 ҫуллӑх енӗпе концерт. Унтан Асламасӑн тӑхрӑн ҫул ирттернӗ тулӑ. Унтан Григорий Лисковне 120 ҫуллӑх пуҫӗ пинсӗр пуҫрӗ никам та аса та илмерӗҫ вӗт-ха. Вот халь юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ кӑҫал мар ӗнтӗ пӗлтӗр, Федор Васильевӑн 100 ҫул пуҫ шӑп та никам та шарламарӗ вӗт. Вӗт чӑваш оперине поэтне уҫаканскер, чӑваш хор искусствине мӗн чухлӗ ҫӳлелле ҫӗклерӗ Слакпуҫ ҫӳресем тата ытти шӑп та шарламарӗҫ вӗт. Вот пурӑнатпӑр. Пин тош ҫак пандеми пирки хатӗрлеме шутланӑччӗ. Тӑваттӑмӗш пуль. Но пандеми пирки веҫ ӗҫ-пуҫ чарӑнса пирки пулаймарӗ ҫав япала. Ну, тӑвас тени пулсан тума пулатчӗ-ха, калӑпӑр, Акатуйне те ирттертӗмӗр-ҫке эпир. Чир-чӗр сарӑлнӑ пулсан та пурпӗрех майсем тупӑнчӗҫ. Ҫав ӑна ӗнтӗ пирӗн ӑна пирӗн те правительствӑн та, культура министерствин те, конечно, сыхласах тӑрас пать. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн пуҫланса кайнӑ ҫулӗ тесе 1924 ҫула палӑртаҫҫӗ. Халь чӑннипе каласан вӑл кӑшт маларах та унта хор евӗрлӗ йӗркеленӗ пулнӑ-ха ӑна унта. 23 ҫулта. Ҫапла, унта пирӗн паллӑ Федор Павловсемпе хутшӑннӑ Воробьев, та ыттисене асӑнтӑмӑр эпир. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Ҫак тапхӑрта, паллах, ӗнтӗ унта шучӗ те ҫук пуль тӗрлӗ номерсем калӑпланӑ, кӑтартнӑ, халӑха куракана кӑтартнӑ чӑвашла та, вырӑсла та, тен, ытти чӗлхесемпе те пуль пӗлместӗп, пур ытти чӗлхесемпе. пур. Ытти халӑхсен, ют халӑхсене, тӗнчери ытти халӑхсен юррисем тем чухлех. Пӗтӗм енчен те эсир Шупашкарта курнӑ концертсем нумайрах вӑхӑт чӑваш юррисем ташшисемпе ҫыхӑннӑ пулсан, пирӗн ҫав вӑхӑтрах хальхи пурнӑҫра уйрӑмах халь ҫӗн социаллӑ экономикӑллӑ пурнӑҫа куҫнӑ пирки тӗрлӗрен заказсем пулаҫҫӗ. Пирӗн тоже ведь укҫа ӗҫлесе илмелле ансамбль, вӑл профессиллӗ коллектив. Ҫавӑнпа та хӑшне заказ парас ҫав кирлӗ, пире ку кирлӗ, пире ҫак юрӑ кирлӗ, усам илтнӗ радиопа. Пирӗн вӗренме лекет те уна юрласа кӑтартас пулать. Тен, вӑл мана килӗшмест те пуль. Ун пек чухне калап. Мана килӗшмест ку юрӑ. Анчах та пирӗн питӗ профессиллӗ, лайӑх юрласа кӑтартас пулать. Пӗлетпӗр, хамӑр республикӑра кӑна мар, Раҫҫейри ытти ҫӗрте те чӑвашсем пурӑнакан пӗтӗм ҫӗрте тенӗ пекех пулса курнӑ. Унта ҫӳресен халӑх ушкӑнӗсем калӑпӑр тӗл пулаҫ те халӑхпа, вӗсен ташшисене, юррисене вӗренсе килеҫҫӗ. Сирӗн ансамбль вӑл профессиллӗ ушкӑн. Халӑх юррисене ҫавӑн пек тухса кайсан гастрольсенчен эсӗ вӗренсе килетӗр е кунта урӑхларах лару-тӑру? Паллах, ӗлӗкрех уйрӑмах Пушкӑртстана кайсан е Тутар тата Тутар Республикинчи е Куйбышев е Саратов облаҫне кайсан унта концертсем хыҫҫӑн унти ялсен, унти гостиницӑсенче пурӑннӑ пирки эпир ытлашши концерт хыҫҫӑн тӳрех тупса каймастӑмӑрччӗ. Унти ҫамрӑксем пулаҫҫӗ, вӗсемпе пӗрле хутшӑнаттӑмӑрччӗ. Хӑш чухне вӗсем пире ташласа кӑтартатчӗҫ. Ак пирӗн мӗн те пур-ҫке Патӑрьеле ҫаптарса тет Ангаров ташши. Ӑна эпир пӗрремӗш гастрольтех эпир тухса кармӑ Патӑрьеле, унта ларапӑр концерт хыҫҫӑн ҫавӑн пек тӗлпулу пулчӗ, усам пире ташласа кӑтартчӗ. Ангаров ҫавна курчӗ. Ку интереслӗ тет движени. Кун пекки никамӑн та урӑх ҫук. Уна асса юлнӑ. Е Ульяновск облаҫӗнче тепӗр ялта Тимӗрҫен, Тимӗрҫен ялӗнче, Лисице Тимӗрҫен. Унта Иван Дубов унччен ватӑ ҫын халӗнче кайнӑ мӗн тепӗрне вӑл краеведени музейӗ тунӑ хӑйӗн ялӗнче. Концерт хыҫҫӑн кайса куртмӑш ӑна. Ангара питӗ тӗлӗнсе кайнӑ чухне пӗрем хут хурак хӗрарӑм кӗпи курч. Ку мӗн япала? Ой, тур-тур-тур-тур-тур-тур. Эп те курман хура кӗпе. Вара ӗнтӗ ҫав пин танци Тимӗрҫен вырӑсла калать Тимӗрҫен ташшисем. Ҫав унам тур. Эсир ҫавӑн пекех чикӗ леш енчи ҫӗршывсене те питӗ нумай тухса ҫӳренӗ. Европӑра эсир кашни ҫӗршывра тенӗ пекех пулнӑ пек. Астӑватӑп. Нумай. Нумай ҫӳренӗ эсир. Унта кайсан вара урӑх ҫӗршывсенче унтан мӗн илсе килеттӗрччӗ эсир, пӗлместӗп тен, пысӑк хулӑм укҫа пуль, гонорарсем пуль е тата мӗн те пуль илсе килеттӗрччӗ. Унта ӗнтӗ мӗнлерех йышӑнаҫҫӗ ытти халӑхсем? Унта малтан те Совет влаҫӗ пӗр коммерци енӗпе ҫӳреттӗмӗр, госконцерт организаци урлӑ. Унта ӗнтӗ вӗсем укҫаллӑ пулнӑ, но укҫасем пире лекмен. Паллах, вӗсем пирӗн государство патшалӑха кайнӑ. Патшалӑха лекнӗ янах. Кайран халӗ перестройка вӑхӑтӗнче вӑл система пӗтрӗ. Эпир ҫӳреме пуҫламӑр касса та ҫав унти фольклор фестивалӗн ертсе пыракансемпе вара тӳрех тӳррӗмӗн ҫӳреме пуҫларӑм. Пӗринчен вӑл лайӑх, анчах та, конечно, паллах, кунта пире вӑл коммерци гастрольсем мар. Унта эпир хамӑр чӑваш халӑх искусствине кӑтартма, унпа паллаштарма анчах каятпӑр. Паллах, ҫак ҫулсенче пӗринче ҫак 20 ҫул хушшинче 80 ытлашши фольклор фестивалӗнче пулса куртӑмӑр. Хӑш-пӗр ҫӗршывсенчен те Испани те, Итали те пилӗкшер хут пулнӑ. Вот, да, вот Японинчен пуҫласа Пӗрлешӳллӗ Штатсем таранах ҫӳрерӗмӗр. Мексикӑра та пулнӑ эпир. Вот мӗнле калас, унта ӗнтӗ хӑшне эпир хӑшне пин Совет влаҫӗ вӑхӑтӗнчи принципсем каҫ лайӑхрах пуринчен те лайӑхрах ташлама ачисем пирӗн пуринчен те лайӑхрах ташлама кирлӗ мар. Пирӗн хамӑр искусство тӗрӗс, йӗркеллӗ кӑтартмалла. Эпир сирӗнпе нихҫан та Украина ташшисем пек сиксе темскер кутӑн пуҫӑн ҫавӑнта кӑтартаймӑр. Хамӑр сӑпайлӑхпа, хамӑр культурӑпа танлаштарас Вӑл чӑнах та йӗркеллӗ. Ну, паллах, пирӗн техника вӑйлӑ. Ӑна пултараҫҫӗ Уйрӑмах вырӑс ташши кӑтартнӑ чухне ҫавӑнпа та хӑш-пӗр коллективсем вот юлашки халь каяймарӑр юлашки пире Италине те юрӑ, ну, пирӗн халь обстоятельствам питӗ кансӗртерех. Тухса ҫӳрейместпӗр. Халь сире шантарас. Мӗншӗн вӑл пӗр кун. Пӗр уйӑхра тӑвакан япала мар. Ун пек гастрольсене ҫулталӑк ытлашшипе хатӗрлес пулать. Хӑҫантанпа тухса ҫӳреместӗр эсир? Чылайранпа. Ҫак ҫак юлашки хут 17 ҫулта пултӑмӑр Испанинче. Унтан вара ӗнтӗ 18 ҫулта пирӗн кунта руководствӑра улшӑнусем пулма пуҫтарӗҫ те ӗнтӗ ноябрь Ӑҫта ертӳлӗх пирки сӑмах пырать? Пандеми пирки ниҫта тухаймастпӑр. Ӑҫта ертӳлӗх пирки сӑмах пырать? Улшӑнусем терӗ те. Пин ҫак Министерство шайӗнче. Директорсем улшма пуҫларӗҫ. Вӗсем йӗркеллӗ каласан ансамбль шухӑш ытлашшиех пӗлсе пӗтереймерӗҫ ӗнтӗ. Ансамбле тем кӑшт сӑтӑр туса хӑварчӗҫ тӗрӗссипе каласан. Ну, сирӗн те ҫӗнӗрен тепӗр хут вӑй илсе кайма хал ҫиттӗр, ҫавна сунатпӑр сире. Эсир ҫак чикӗ леш ҫине ҫӳренӗ май каларӑр-ха та эсир унта илсе килнӗ тесе ҫӗнӗ япаласем курса килнӗ. Ман шутпа эсир унта ҫухатса та хӑварнӑ хӑш-пӗр япаласене. Калӑпӑр, Италире эсир пӗр чаплӑ артисткӑна ҫухатса хӑварнӑ пӗлнӗ тӑрӑх. Ну, пирӗн хӗрсем питӗ хитре. Эп яланах чи хитре чӑваш хӗрсем вӑл чӑваш ансамблӗнче. Ҫавӑнпа та, конечно, паллах, пирӗн хӗрсене унта тӳрех куҫ хываҫҫӗ. Юрий Васильевич, хаяр вӑрҫӑ тапхӑрӗнче те ансамбль хӑйӗн ӗҫне чарса лартман ҫапла вӗт ӑна пӗлетпӗр. Вӗсем фронта, темиҫе фронтра пулнӑ артистсем. Унти салтаксене ҫӗнтерӗве туптама тен хавхалантарнӑ пулӗ ҫапла вӗт-ха вӗсем ҫӳренӗ унта та пулнӑ. Халь те эсир ҫак вӑрҫӑ теминчен ытлашши аякка кайман, ӑна эсир тытсах тӑратӑр. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, ятарлӑ программа та кӑҫал хатӗрлетӗр эсир. Вӑл Сӑрпа Хусан чиккисене тӑвакансене халалланӑскер. Ҫапла. Халь ӗнтӗ ҫав пӗрмӗш хут ҫак 82-мӗш ҫулта пӗр ҫак вӑрҫӑ темипе пысӑк программа хатӗрлерӗм те кашни вунӑ ҫултанах ӑна йӗркелесе пынӑ ӗнтӗ. Вот пӗлтӗр те пӗлтӗр ӗнтӗ ун чухне ҫав программӑна кӑтартма пулмарӗ. Халь ӗнтӗ Чӑваш Республикин хуҫи хушӑвӗ тӑрӑх кӑҫал ӗнтӗ Сӑрпа Хусан хӳтӗлеме чиккине хайласа ҫӗнӗ япаласем тӑваҫҫӗ. Пурте ӑна тӗрӗс ман анне те ун апай тепре тепӗр апай та унта ҫӳренӗ эпӗ пӗлетӗп. Ун чухне вӗсем ун ҫинче калама юратман нихҫан та. Чӗлхесе ҫип тытнӑ. Вот. Атте те вӑрҫа пулин ҫинчен каламаҫҫӗ ман. Вот. Халь ӗнтӗ вара ҫавӑнпа эпир ӗнтӗ халь унта грант республика хуҫи каланӑ тӑрӑх эпир грант ҫыртӑмӑр та вӑл пирӗн ҫӗнтерчӗ. Вӑл ӗнтӗ ҫак Сӑрпа Хусана хӳтӗлеме чикке чикӗве туни ҫинчен пулать ӗнтӗ. Вӑл пӗр пайлӑ пулать. Уна эпир ӗнтӗ халь сценарине тунӑ, юрисене ҫырмаллисе ҫырнӑ. Унта ӗлӗкхи вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче чӑваш юрисем те пулаҫҫӗ. Ӗнтӗ анчах ӗнтӗ уйрӑмах финалра ӗнтӗ чӑвашсем анчах пирӗн республика вырӑссем те, ытти халӑхсем те пур та, вӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вот ӑна хатӗрлетпӗр. Кӑҫал ӗнтӗ ҫак май уйӑхӗнче ӑна эпир кӑтартаҫҫӗ. Хӗмленсе ӗҫлетпӗр вӑл пирки ӗнтӗ халь костюмсем ӗҫлетпӗр ӗнтӗ, реквизит тӑватпӑр, веҫех вӑл пулать. Ну, тепӗр пайӗ вара ӗнтӗ вӑрҫӑри тата пӗлетӗр пурте, кӑҫал вӗт вӑрҫӑри чи трагедиллӗ страница 41-мӗш ҫул пинче фашистсем тапӑнни 80 ҫул ҫитет. Вара ӗнтӗ иккӗмӗш пайӗнче вӑрҫӑ пӗтни ҫинчен савӑнӑҫлӑрах юрӑсене пӗтерес тепӗр вӑрҫан таврӑнни, вӑрҫӑри илемлӗ мелодисем, вырӑс мелодийӗсем ӗнтӗ. Унтан халь как мирлӗ пурнӑҫ ҫинчен и пӗтеретпӗр туй ҫуйттипе ҫӗнӗрен ҫыхнӑ пулать. Ҫӗнӗ пурнӑҫ. Ҫӗнӗ пурнӑҫ. Пурнӑҫ малалла пырать, ҫавӑн пек хатӗрлетпӗр пулать. Пулать вӑл. Юрий Васильевич, сирӗн кун-ҫула тишкерсен, пӑхатӑн та эсир хӑш-пӗр искусство ҫыннисемпе хӑвӑра шырасан тӗрлӗ ҫӗртре ӗҫлесе ҫӳремен. Каларӑмӑр те, 30 ҫулта чухнех кӳлӗннӗ те ҫак ӗҫе, паян ӗҫлекен ӗҫе 45 ҫул таранччен ҫакӑнта ӗҫлетӗр. Совет саманинче, паллах, вӑл питӗ ку мухтавлӑ япалаччӗ. Унта мухтаса калатчӗ ҫынсен унӑн ӗҫ кӗнекинче пурте пӗр йӗр кӑна, пӗр предложени ҫеҫ ҫырса хунӑ тесе. Сирӗн те ҫавӑн пекех теме пулать. Йӑлӑхтармасть-и, ывӑнтармасть-и? Паллах, халь кунта ӗнтӗ йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Эпӗ каларӑм ӗнтӗ вот халь ҫӗнӗ пурнӑҫ ҫӗнӗлле пурӑнма пуҫланӑ пирки халӑхӑн искусство енне туртӑнас туйӑмӗ улшӑнса пырать. Вӗсем сцена ҫинче кӑшт урӑхрах япаласем курасшӑн. Даже ӗлӗкхи япаласем те кӑшт урӑхла формӑпа пӑхасшӑн. Пурпӗрех пӗр ӗҫре ӗҫлетӗр пулсан та вӑл ҫак тапхӑрпа тапхӑр аталанса пыракан ӗҫ. Вӑл нихҫан та пӗр вырӑнта тӑмасть. Юрӑ енчен каласан тоже ҫавӑн пекех ӗнтӗ. Вот ҫӗнӗ композиторсем кирлӗ. Эп композитор мар. Мана ҫӗнӗ. интонацисем кирлӗ ҫав. Мӗн халь чӑвашӗнне мӗнле малалла аталантарса пымалла вӑл чӑваш юррине. Халь ӑна хӑшне калаҫҫӗ, фольклор надо пуҫтарса пӗтернӗ тӗрӗссипе каласан. Фольклор вӑл 18-19-мӗш, ну, 20-мӗш ӗмӗрте пулнӑ. Халь фольклор ҫук. Юрий Васильевич, калаҫатпӑр та ҫакна туйса пырап. Ансамбль вӑл сирӗн ҫемье пекех, чӑннипе каласан ҫапла пӗр ҫемье. Пӗлместӗп, тен, ҫавӑнпа та пулӗ пӗтӗм вӑй-хала ҫак ҫемьене парас тесе эсир хӑвӑр ҫемье тӑвас тесе шутламан. Е Пурнӑҫ ҫав пек пӗтӗрӗхре ун ҫинчен каҫма ҫук. Хӑвӑр ҫуралса ӳснӗ ҫемьере вара сирӗн искусствӑпа, музыкӑпа ҫывӑх ҫынсем пулнӑ е ӑнсӑртран шӑтса тухнӑ эсир? Ӗнтӗ пысӑк ҫемье ҫуралса ӳснӗ пирӗн тӗрӗссипе каласан аттепе анне сакӑр ача ҫуратса ӳстернӗ. Пӗри ӗнтӗ ҫамрӑклах вилнӗ. Халь ӗнтӗ аслисем мана аслисемшӗн урӑлса карӗҫ. Манран ҫамрӑкки те урӑлса карӗ ӗнтӗ эпир виҫҫӗн кӑна тӑрса юлтӑмӑр. Вот. Ну, атте ман питӗ вӑйлӑ пулнӑ ҫав енчен те. Вӑл ӗлӗк те питӗ пысӑк купӑсҫӑ пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче ҫамрӑк чухне те. Эп аса илессе ӗнтӗ, эп хама уна курнӑҫе пӗр балалайка выртатчӗ чӑланра, но выляман. Мӗншӗн тесен вӑрҫӑран килсен вӑл питӗ аманса килнӗ. Он ҫав Брянск панчи фронтра ӗнтӗ ӑна темлесем тепӗр вӑрҫӑ ветеранӗ пурччӗ алсӑрскер те юнашар пӗрре курсан эпӗ ҫапла пӗчӗк ача ӗнтӗ пӑхса ларап та макӑрса та илчӗҫ ҫавне чуть-чуть плена та лекеймен вӗсем. Ну, ун ҫинчен калама юраман. Вӑл темпа вообще калаҫу пулман ҫемьере. Халь вот пурте пӗлеҫҫӗ, кам ӑҫта пулнӑ, тем те пӗр калаҫаҫҫӗ. Аттепе анне чӗлхесен ҫирӗп шӑп тытнӑ эпир. Вӗсем атте мӗнле вӑрҫа пулнӑ, мӗн аманнине эпӗ мунчаранчах кураттӑмччӗ. Тас витӗр тестат кӗрсе кайса питӗ пысӑк аманнӑ вӑл. Вара ӗнтӗ комиссар тӑнӑ, вот ҫампа ун ача нумай, пурне вӗрентмелле, музыка тарах енчен пулман. Ну, апа ӗнтӗ, ну, аннене апа ӗнтӗ, апа юрлама юратнӑ паллах, ну, ыттисем профессор музыкантсем ҫемье ҫуке панчах. Ну, эп ӗнтӗ ҫам пек пӗчӗкрен пек юратнӑ та атте мана куҫран калман, конечно, ӗнтӗ кинеме калан тет, ку ача ман ялта пурӑнакан ача пулмасть тесе калан тет. Ку каснӑ чӗлӗк тесе. Ҫӗрулми тырӑ туса илекен пулмасть, ҫӗр ӗҫченӗ пулмасть. Юрий Васильевич, эсир вӗт ҫамрӑк чухне, пиллӗкмӗш класра вӗреннӗ чухнех пулас, шкул хорӗн дирижерӗ пулнӑ, ҫапла-и? Вот ҫам пек пулнӑ, вот темле вот вӑл ҫут ҫанталӑк панӑ япала ӗнтӗ эпир. Е вӑл сирӗн хӑюлӑх пулни, ҫакӑнта малта ҫӗнтерӳҫӗ пулас тесе ӑнтӑлни? Вот эп хам питӗ питӗ ӗнтӗ сӑпайлӑ вӑтанакан ача тейӗпӗр ӗнтӗ. Но ҫав енпе кайсан кӑшт хӑюлӑх таҫтан ҫиттӗмӗр. Тӑваттӑмӗш класрах ӗнтӗ учительсем курнӑ ун чухне эп мӗн тунине. Ун чухне хай вот сӑмахран каласан, но юрсеп куҫпа анализировать тӑватӑп пӑхап капла. А ун чухне хӑлхапа итленӗ нумаях питӗ хӑвӑрт вӗренеттӗм ҫӳресене. Вара тӑваттӑмӗш класрах хамӑр класс ачисем юраттарнӑ вара пиллӗкмӗш класран те куҫсан та пысӑк хор тулнӑччӗ. Вара мӗн те ну, курканӑ иккен пулмалла ӗнтӗ ҫана. Вот дирижерский фрак пекки кирлӗ пулнӑ мана. Эпӗ питӗ чӑваш пласт пулнӑ те чӑваш кӗпи туса панӑ ӗнтӗ ӗҫлесе пача пай. Ун чухне анчах ҫутӑ резин атӑсем пуҫларӗҫ кӑларӑма. Ал ҫиччӗмӗш ҫулсенче ҫавна тӑхӑнас килни ялта пулман чухне унччен ҫӑпатапа ҫӳренӗ эпир. Вара ҫана атте сиснӗ илсе пачӗ, вара ҫав вот чӑваш кӗпе резина атӑпа тухса. Паян кун пирӗн Чӑвашра пур Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ тата пур Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли. Куракансем, ҫынсем нумайӑшӗ вӑл пӗр пек япалах пӗр ӗҫ тӑвать тесе шутлаҫҫӗ. Унта концертсенче калӑпӑр пӗр пек юрӑсем тесе ӑнлантарса пар-ха. Вӗсем вӗт-ха пач расна тӗллевлӗ ушкӑнсем, вӗсен ӗҫӗ те расна, репертуарӗ те. Паллах, паллах, паллах. Вӗсем академиллӗ жанрпа ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен симфони, симфони симфониллӗ тем чухлӗ поэма, сюита, увертюра, тем те пур. Вот ҫавсене оркестрпа вылякан, симфони оркестрпа вылякан пирӗн халӑх инструменчӗ оркестрӗ е пирӗн патра усен симфони оркестрӗн инструменчӗсем. Вӗсен репертуарӗ пачах урӑхла пирӗн пек мар. Усем ораторисем, кантатӑсем юрлама юратаҫҫӗ. Ҫав академи жанрӗпе ҫырнӑ хор хайлавӗсене нумаях юрлаҫҫӗ. Пирӗн енчен те мы академи формипе илетпӗр пулсан, вӑл. халӑх юррипе ҫыхӑннӑ япала. А усам композиторсам ҫырнӑ япаласем юлаҫҫӗ. Паллах, профессиллӗ ушкӑнсене те патшалӑх пулӑшса тӑмалла, патшалӑх тытса тӑмалла. Мӗншӗн тесен чӑннипе каласан, ҫав сирӗн ансамбльте, калӑпӑр, капелла та вӑл пирӗн республикӑн сӑн-пичӗ-ҫке. Ҫак сӑн-питпе вӑл тухать ҫӗршыв шайне, тен, тӗнче шайне те. Ку енӗпе халӗ паян лару-тӑру мӗнлерех сирӗн? Патшалӑх енчен пулӑшса пырас енӗпе ҫителӗклӗ-и? Патшалӑх пулӑшмасан эпир пӗтетпӗр. Эсир каларӑр, калӑпӑр, аякка ҫӳремешкӗн сирӗн майсем халь сахалрах тесе ҫавӑнпа ыйтатӑп-ха. Вӑл анчах мар, пирӗн эпир патшалӑх коллективсем пулнӑ пирки пире патшалӑх заказсем парать укҫалла концертсем тума. Пирӗн мӗн чухлӗ те пулин халӑхран укҫа пуҫтарса патшалӑха парас пулать. Вӑл, паллах, эпир мӗн чухлӗ шалу илнине кӑлараймастпӑр. Ҫавӑнпа та патшалӑх пире нумай парать ӗнтӗ ытлашшипех тейӗпӗр. Костюмсене ӗҫлемелле, вӗсем питӗ хаклӑ япала халӗ. Ӗнтӗ халӑх йӑла-йӗркепе тунӑ пуҫтувӗсем, унта мӗнсем, хушпусем, тухьясем, хӗрарӑмсен тата ытлашши илемлӗх япаласем. Вӗсем питӗ хаклӑ япаласем вӗт. Вӗсем вӗт аусе тумасан хитре мар. Чӑваш сӑнне кӑтартаймастпӑр. Вот ҫавӑнпа та патшалӑх коллективӗсем халь пирӗн тӗрӗспе каласан вӗсенчен чӑнах та пирӗн пысӑк тавтапуҫ тес пулать. Мӗншӗн вот пӗлетӗр, Америкӑрах вӑн Метрополитен опера, пӗтӗм тӗнчипе паллӑ опера театрӗ салатса янӑ. Укҫа памасть. Мӗн пек пуян патшалӑх тейӗпӗр ӗнтӗ. Усен ҫав оркестра, хора, сойсе тытса тӑма укҫа ҫук. Пирӗн эпир вӗт темле йывӑр пулсан та шалу илсе тытнӑ. Халь ҫак пандеми вӑхӑтӗнче те концерт памасан та вӑхӑтӗнчен чах та пирӗн социаллӑ йӗрке тытса тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата халь иртнӗ ҫулсенче ҫак грант системи те самай пулӑшать пулас. Конечно. Пенсисен ҫӗнӗ программа тума питӗ нумай тӑкакланас пулать. Халь акӑ шутласа ҫавӑн чухлӗ костюм ӗҫлеме, ҫавӑн чухлӗ нумай куна тума. Халь анчах вӑн шутласа ларатпӑр бухгалтерсемпе, менеджерсемпе мӗн чухлӗ пире кирлӗ. В общем, вӑл даже хӑшне ҫитместчӗ те вот. Ну, вот патшалӑх тытса тӑрать пире ҫын пек. Юрий Васильевич, пирӗн кӑларӑм йӗркипе тӗлпулу вӗҫӗнче эпир кӗске ыйтусене кӗске хурав пама тӑрӑшатпӑр. Ҫак йӑлана пӑсмасӑр паян та темиҫе ыйту парас килет сире тата хушма ыйтусем. Сирӗн ансамбле Чӑваш Республикин патшалӑх премине панине пӗлетпӗр. Вӑл пӗр-пӗр уйрӑм ҫитӗнӳшӗн те пӗтӗмӗшле ӗҫшӗн панӑ. Вӑл программа тунӑшӑн 1982 ҫулта Совет Союзӗ юбилей пулчӗ ӑна йӗркеленӗренпе ӗнтӗ. Вара ҫав ятпа эпир программа турӑмӑр. Ҫав программӑна вара эп мар, эпир мар, культура министерстви тӑратнӑ. Патшалӑх премии пама, вара эпир ӑна эпир мар ӑна пенсия тунӑ вара. Премисем, хисеплӗ ятсем, медальсем пӗлетпӗр-ха, вӑл ӗнтӗ патшалӑх хакланӑ. Патшалӑх хакланӑ. Юрий Васильевич Васильев вара хӑй куҫӗпе хакласан ҫак сирӗн ансамблӗн чи пысӑк ҫитӗнӗвӗ тесе хӑш ӗҫе каланӑ пулчӗ? Паллах, ҫав 1980 ҫулти программа питӗ йӗркеллӗ пулчӗ. Унтан кайран ӗнтӗ эпир кашни ҫултах программа туса тӑнӑ та ӗнтӗ тӗрлӗрен пулать. Хӑш-пӗшне енчен те программа пӗр виҫ-тӑват номер пысӑккисем юлсан лайӑх. Ыттисем ҫурхи шывпах юхса каяҫҫӗ. Енчен те Юрий Васильевич Васильев паянхи ӗҫре пулман пулсан, 46 ҫул каялла пуҫӑнман пулсан ҫак ӗҫе вӑл ӑҫта ӗҫленӗ пулӗччӗ-ши? Е культура училищинче енчен кайран, может, института куҫаттӑмччӗ пуль педагог. Ӗҫ пирки калаҫатпӑр та, сирӗн вара ӗҫсӗр пуҫне урӑх киленӗҫ пур-и? Пурте вӗт эп тӗрӗспе фольклорпа ӗҫленӗ пулсан та ман ӑшра эпӗ классика жанрне, классика произведенийӗ питӗ юрататӑп. Ман питӗ пысӑк коллекци, пысӑк библиотека, вулама юрататӑп, итлеп халӗ питӗ нумай итлеп музыка. Вӑл та кирлӗ. Интернетпа усӑ куратрӗ эсир, ун урлӑ итлетри? Интернетра, ютубпа питӗ нумай. Унта халь мӗншӗн тесен ӗлӗк уйрӑмах ҫирӗммӗш ӗмӗрте ҫырнӑ ют ҫӗршыври композиторсен халавӗсем пирӗн сахалччӗ. Халь интернет тӑрӑх эпӗ Штокгаузен, Шенберг, унта Рим, ытти Риман, тем чухлӗ композитор пурне те итлеме тӑрӑшатӑп. Интернет пирки ҫапах та вӑл ырӑ та, усал та тесе калаҫҫӗ, ҫапах та сирӗн шутпа унӑн усси ытларах е усалли? Кам мӗн ҫырать ӗнтӗ унта? Мана, эп паллах мана хӑшне куҫа кӗрсе каҫ унта уталаса ҫырнӑ япаласам да, ну эп ват ҫын. Ҫавӑнпа та утални тӳрех сисетӗп. Ку статья халь калаҫҫӗ фейк тесе. Ку, ку ун пек мар. Митеп хайхи пурнӑҫа эп куратӑп ведь. Ман куҫсем ҫивӗч, куна ӑҫта суяҫҫӗ, ӑҫта тӗрӗс. Ват ҫерҫие хывӑхпа улталаймӑн теҫҫӗ урӑхла каласан. Юрий Васильевич, 100 ҫула ҫитсе пыракан ансамблӗн кун-ҫулӗ, паллах, питӗ пуян. Анчах та эп ниепле те пӗр пысӑк кӗнеке те ҫырӑн ансамбль ҫинче ҫырнине тупса кураймарӑм. Пур-ха унта тӗрлӗ брошюрӑсем, программӑсем, дисксем кӑларнӑ, пластинкӑсем пур. Ӑна та палӑртса хӑварас килет, сирӗн ансамбль ташланӑ, юрланӑ пластинкӑсем. Ку вӑл мӗншӗн ун пек-ши? Ҫыракансем ҫук е вӑл сӑпайлӑх? Ҫук, Александр Николаевич, 1990 ҫулта икӗ томлӑ монографи тухрӗ Кондратьевӑн. Пӗрремӗш томӗнче ҫав вӑхӑтчен ансамбль истори питӗ ӑна наука енчен тӗп-тӗрӗс ҫырнӑ. Тепри справочник. Мӗнле юрӑсем юрланӑ, кам ӗҫленӗ, кам званисем илнӗ, мӗнле репертуар пулнӑ ҫав ҫулсенче, мӗнле библиографи статьясем пулнӑ, веҫ тесе унта кӗртнӗ. Кайранхисем ман архивра. Манмалла. Ӑна та эппин халӑх пӗлмеллӗх кӑлармалла мӗнле те пулсан. Карандевӑн ансамбль тӑхрӑн ҫулне кӑлартмӑр, вӑл буклет манелерех тухрӗ, вӑл хитре. Ҫавӑнпа ыйтрӑм та шӑпах. Калӑр-ха тӑрӑшӑн, сцена ҫинче арҫынсем хитререх курӑнаҫҫӗ-и, хӗрарӑмсем, хӗрсем? Енчен ҫын хитре искусствӑпа йӗркелесе хӑйне тытать пулсан, пурте лайӑх курӑнаҫҫӗ. Паллах, арҫынсем йывӑртарах, уйрӑмах чӑваш арҫынсем, вӗсем вӑтанаҫҫӗ. Вӗсене ӳсме вӑхӑт кирлӗ. Пӗр 15 ҫул енне кать, кайран хӑйне йӗрке тытма пуҫлать. Ӗнтӗ ирӗклӗ тытма сцена ҫинче. Малтан питӗ вӑтанаҫҫӗ арҫынсем. Хӗрсем вӑл енчен лайӑхрах. Ӑнланмалла. Эсир пултарулӑх ертӳҫи пулнипе пӗрлех ансамблӗн тӗп дирижерӗ те ҫапла вӗт-ха. Дирижер, паллах, ӗнтӗ вӑл куракана яланах ҫурӑмпа тӑрать. Ҫакӑ вӑл тарӑхтармасть-и е куракансем тарӑхнине каламаҫҫӗ-и? Ҫук, эп халь ӗнтӗ хӑнӑхса ҫитнӗ пирки публикӑран хӑрамастӑп. Ӗлӗк питӗ вӑтанаттӑмччӗ. Ҫавӑнпа ҫурӑмпа тӑни мана пулӑшатчӗ музыкӑпа йӗркелесе ӗҫлеме. Эп уже публикӑран аякраччӗ вӑл енпе. Вӗсем мана канцелемеҫҫӗ. Ҫавӑнпа хам коллектив, эп пӗлнӗ коллектив, ман юратнӑ сӑнсем те эпир пӗлнӗ сӑнсем, кам мӗн ӗҫлен, ҫавӑнпа тӳрех хама лӑпкӑнрах тытаттӑмччӗ, ӗҫлеме пуҫлаттӑмччӗ. Вот. Юрий Васильевич Васильевӑн хӑйӗн юратнӑ юрӑ пур-и? Ун пекки ҫук. Вӑл ҫӗнӗ юрӑ, хитре юрӑ, илем юрӑ тухать пулсан ӑна темле вот юратса пӑрахатӑн та ҫавӑнта вӑл кашни кун тенӗ пек сан пуҫланать. Кайран вӑхӑтри те тепӗр ҫӗнӗ юрӑ тухать. Ку аяккалла архива каять тепӗр та астӑванна, паллах, пӗлетӗн, каллех ҫӗнӗ вутсем пек улшӑнса пыраҫҫӗ. Тӗрӗс мар юрлакан артистсене эсир мӗнле сӑмахсемпе каласа вӑрҫатӑр? Вӗренмелле тесе. Паллах, унта тӗллен пулать. Хӑйсене ҫутҫанталӑк кӑшт сахалрах панӑ. Хӑйсен вот уйрӑмах ятлаҫатӑп. Конечно, енчен ҫынна пысӑк талант панӑ пулсан, ун способностӗ питӗ пысӑк пулсан, сасси лайӑх пулсан, анчах та кахалланать пулсан, манран лекет, конечно. Ӑнланмалла. Хӑвӑрта вара мӗн ытларах килӗшет, тен килӗшмест? Хамра-и? Хӑвӑрта. Сӑпайлӑх мана килӗшмест. Дирижерӑн кӑшт активнӑрах пулас пулать. Эсир нумай пулмасть 75 ҫул тултартӑр. Ҫакӑн хыҫҫӑн, ҫак самант хыҫҫӑн пурнӑҫра мӗн те пулин улшӑнчӗ-и? Пока ытлашши сисместӗп, но вӑл ӗнтӗ ватӑлса пыни сисӗнет, хама мӗнле физика енчен тытса пыни. Вӑл 70 ҫултан килмест, вӑл пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн йӗркелесе пырать. Сисен, конечно, вӑйсем пӗтсе пыни ӑна сисӗнет вӑл. Чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет тенине эсир мӗнлерех ӑнланатӑр? Йышӑнатӑр ҫак сӑмаха? Тӗнче пӗтмест паллах. Енчен те ку ӗнтӗ питӗ ытарлӑ каланӑ лайӑх вӑл пирӗн хамӑрӑн сознани ӗнтӗ капла калаҫтарать. Анчах та эсӗр пӗлетӗр вӗт-ха, онра тахҫанах пӗлеҫҫӗ хӑҫан хӑш халӑх тӗнчерен тухса каять. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн эпир анчах мар, вырӑссам та пӗчӗккӗн пӗтсе пыраҫҫӗ. Мӗншӗн эпир чӑвашсемпе ятлаҫатпӑр-ха, чӑвашла калаҫманшӑн та вырӑссем те хӑйсем хӑйсемне теҫҫӗ. Акӑлчан чӗлхипе енчен унпа калаҫмалла. Хӑйсем чӗлхе лайӑххӑн та пӗлмеҫҫӗ, ҫавӑнпа шантараҫҫӗ. Ҫавӑн пек пирӗн халӑхра, Раҫҫей халӑхӗнче те, пирӗнте те ҫавӑнта хӗвел анӑҫне темле. пӑхни мана килӗштермест. Эпир халь часрах ҫӳрен пирки унта та пӗтӗм пекех халӑх. Унта та культурӑсӑр этемсем нумай. Хӑйсем пӗлеҫҫӗ, хӑйсем пӗлмеҫҫӗ. Енчен те пӗр унти чи пысӑк писательсемпе компьютерсем ҫине анчах пурте ҫавӑн пек тесе шутлатпӑр пулсан. Пирӗн хамӑр вӑл йӑнӑш. Унта тӗрлӗ халӑх. Эп калап-ҫке, вӑрӑ кунта Кронштадтра Италинче килтӗмӗр те фестивальте пӗр хор юрлать. Тӗрӗс мар юрлаҫҫӗ-ҫке. Эп калан ҫирӗм статьяра я не ожидал, что Виталий так могут петь фальшиво тесе. Ҫав статья вӗсен аллине лекнӗ кара. Урӑх кӗртмерӗҫ те пуль. Ну, вӗсен хӑй тӗллӗн ӗҫлекен юрӑҫсем те пур, вӗсем пурте пӗр пек юрламаҫҫӗ. Тӗнче пӗрех. Ҫапах та, Юрий Васильевич, хамӑрӑн тӑван чӑваш халӑхне пуласлӑхра мӗн суннӑ, мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ эсир? Упрас пулать хамӑра, хамӑр чӗлхене юратас пулать, хамӑр юрӑса юратас пулать, хамӑра кӑшт чыслас пулать. Канӑҫланса, мӑнкӑмӑлланса ҫӳрени мар, хамӑр культурӑна лайӑх пӗлсе, ун хамӑр халӑхӑн историне лайӑх пӗлсе, ытти литературине веҫ пӗтӗм социаллӑ йӗркесене лайӑх пӗлсе хамӑра йӗркеллӗ тытса пырасси ҫав ҫитмен пек туять мар хӑшне. Хаклӑ куракансем, паян эпир хамӑр хӑнана Раҫҫей халӑх артистне, Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗн пултарулӑх ертӳҫине Юрий Васильевич Васильева тав туса паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Тӗл пуличчен аван пурӑнӑр.